Ирон ӕвзагзонынады стыр ахуыргонд, профессор, филологон зонӕдты доктор, зонады сгуыхт кусӕг, кады нысаны ордены кавалер Гӕбӕраты Никъалайыл 100 азы сыххӕсты цытӕн Аслан Гирей Галаты культурӕйы фонд сорганизаци кодта равдыст. Фонды хистӕр Гаглойты Лиана банысан кодта, зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Никъаламӕ ӕрсидтысты фронтмӕ ӕмӕ хӕсты быдыры знаджы ныхмӕ тох кодта 1945 азмӕ. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. 1922 год был обозначен у него в паспорте. И так получилось, что вот по паспорту именно его и призвали, и он служил, и воевал, и очень достойно воевал. И поэтому мы решили, что раз это год столетия коррелирует вот с этим годом в паспорте, то надо отметить эту дату и в этом году. А так, по факту, он рожден в 24 году. И, конечно, настоящий большой юбилей – это все предстоящие мероприятия, они будут. Общественность очень поддерживает. Профессор Дзаттиаты Руслан ӕрдзырдта Николайы цард ӕмӕ архайдыл, йӕ хайбавӕрд ӕвзагзонынады къабазмӕ, стӕй йӕ хӕстон архайдтыты тыххӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ раныхӕсты банысан кодтой, ома мах сӕрыстыр хъуамӕ уӕм, ахӕм стыр ахуыргӕндтӕ цы адӕммӕ ис, уымӕй. Как человек, как ученый, как семьянин, как товарищ, а то, что он был образцовым патриотом своей родины, и не только Южной Осетии, не только Осетии, но и Советского Союза, это прекрасно отмечено его наградами, наградами. И сам он гордился, что он был участником Великой Отечественной войны. Бирӕ стӕгтӕ сарӕзта, уыдон ахуыр кӕнын хъӕуы, нырма ӕмбырд кӕнын сӕ хъӕуы, ӕз афтӕ дӕр хъуыды кӕнын, мӕ сӕ иу чиныгӕй рауазын хъӕуы, фӕлӕ уый дардыл ныхас у. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон загътой мӕ размӕ, йӕ зӕрдуаты ӕртыккагмӕ сыппӕрӕм том нырма афтӕ лӕууынц, ӕмӕ кӕд расӕвджысты, мӕ сӕмӕн нӕ сӕвынц, уый бӕрӕг нӕу. Хъуамӕ уыдон рауазӕм ма стӕй иннӕтӕ дӕр. Мӕ куы рауазӕм, уӕд ӕй фенджыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ахуыр кӕныны аспекттӕ бирӕ уыдысты, тынг бирӕ. Мӕ уыдонӕй иу у ирон ӕвзаджы зӕрдӕарӕзты хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр ӕвзӕрст ӕрцыдысты мӕ кӕд ма исты баззадис, уӕд афтӕ гыццыл уӕлӕнгай цыдӕртӕ, иннӕтӕ иууылдӕр арӕзт сты. Мӕ иу тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕрӕй хъуамӕ ныллӕг кувӕм, стӕй мӕ ныхасы зӕрдуат. Бирӕ кӕмӕдӕрты нӕй ӕмбарынгӕнӕн зӕрдуат. Бирӕ адӕммӕ нӕй. Мӕнӕ ис адӕммӕ нӕй, ус адӕм сӕхи цивилизаци ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ феввахсдӕр кӕниккой мӕ сӕ уӕд ӕмбарынгӕнӕн зӕрдуат нӕмӕнгӕй хъауджыди. Абайты Зара йӕ раныхасы загъта, зӕгъгӕ, Гӕбӕраты Никъала хӕрзӕвзонгӕй 80 аз дӕр ыл нӕма ацыд, афтӕмӕй кӕй ацыд хӕсты быдырмӕ ӕмӕ уым йӕхи равдыста хъӕбатырӕй. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ уый ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тбилисы паддзахадон университетмӕ. И стал учиться в Тбилисском университете. А к этому времени я тоже поступила. Он был старше меня на два курса. Как он звучал? Человек пришел с фронта и учится, и хорошо учится, и, что самое главное, соображает. Это редко бывает такое сочетание в человеке. Он стал таким активным участником и в общественной жизни университета принимал участие. И я почему-то запомнила его одно выступление довольно со смешным сравнением. Он сказал, многие получают пятерки на экзаменах, но знаете, вот если взять мешок и положить в него, с чем-то он сравнил, я не помню. Зерна, наверное. То он опустится. А если вот там положить такое что-то значимое, то мешок стоит. Так вот, многие пятерки, такое сравнение интересное привел. Многие пятерки, которые можно положить в этот мешок, они не будут держать его. Поэтому давайте получайте пятерки, которые бы держали мешок на высоте. Равдысты фенӕн ис ахуыргонды къухӕй фыст ӕрмӕджытӕ, йӕ къамтӕ, хорзӕхтӕ, ахуыргӕндты фыстӕджытӕ сӕ кӕрӕдзимӕ, чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон куыстытӕ. Гӕбӕраты Никъала у дӕсмонографийӕ ӕмӕ астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаджы чингуыты автор. Йӕ къухдариуӕгады бын арӕзт ӕрцыд фыццаг ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Бирӕ азты дӕргъы Гӕбӕраты Никъала лекцитӕ каст Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны университеты студенттӕн. Уый та уӕл дзурӕг у, ӕмӕ йын стыр хайбавӕрд кӕй ис куыд зонад, афтӕ педагогикӕйы къабазмӕ дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.